Sonia Bergeron-Ron. Bonsoir. Bonsoir. Merci tout le monde d'être là. Il y a beaucoup de photographes, fait que je ne voudrais pas que mes photos se retrouvent en première page avec peur. Yvon se pose beaucoup de questions. Ah oui, c'est pas normal. C'est que j'ai eu une demande de Lou Solitaire pour rendre un hommage à Yvon. Donc, Lou et Christian, ainsi que moi-même, allons lire quelques textes d'Yvon. Je commence. Les arrivistes. Ça marche par rang, les fesses serrées. Regarde les pauvres de haut, la déboutonnée. Ça se bâtit des carrières en cœur de pierre sur le gros roche. Ça gèle la bine, spack la fraise. Ils ont tout un bulletin chiffré puis des gorlots viagracisés. Ça s'achète du bonheur, elle consomme à moitié. Le fume au quart, leur vent suivi. L'affaire est dans le sac, le Père Noël est dans la poche. Ils vont tous vous crosser pour une poignée de braquettes. Le père est un croche. La casquette vissée, le gasket de poils, les lunettes enchaînées, la chevelure conditionnée. L'aura bien trimée, il faut toujours se méfier des fraîchement rasés. L'habit gravaté, le cellulaire oreillé, la mallette au plancher, ils vont vous passer sur le corps, faut bien prospérer. Puis ça peuple, ces petites bêtes-là. Ça vide des forêts, change l'eau en 10 puis en 20. Ça se promène à quatre roues au lieu de quatre pattes. Faut changer le mal de place, débilité en stabilitrac. Ils ont la maison assurée, le chien bien dompté, la piscine PHisée, un driveway goudronné puis la chatte dépoilée. Le rire garanti, ils sont tous préarrangés. La poignée dans le dos, le poignard à côté puis de l'androgyne. Des vrais laxatifs. Ils sont toujours prêts à vous faire chier. Ils ont toutes des médailles puis des trophées. Ils apprennent le journal par cœur. Ils regardent la télé par peur. Ils vont vivre leur vie dans un film. Ils sont bien à croire qu'ils sont gays, heureux pour l'éternité. Un portefeuille en frime, infirme du cerveau. Bien assimilé, ils ont que la musique de country. Les arrivés d'arrivistes, refusent de pays, refuseurs de pays, convergeurs empiriques, que c'est donc beau l'Amérique. Prince de l'or, prince le lard, Joe louange tout, même les crosseurs. Louange même les arriveurs, les arrivistes. Puisse votre âme pourrir en paix pour l'éternité. Même les vers ne voudront pas de vous autres, mais pourris. Surtout pas les vers de sa poésie. Merci. Je vous présente Lou Solitaire. Bravo. Dans ton gouffre, je me perds, je suis à bout de souffle. Tu m'attends, tu m'étourdis. Je voudrais m'arrêter, mais je te fuis. Tu m'as détruit, t'as enfin réussi. Je suis complètement anéanti. Si seulement je pouvais freiner, si seulement tu pouvais m'aimer. Tout bouge trop vite, je suis dépassé. J'ai mal d'être anormal, d'exister. Pourquoi continuer dans ce merdier? À quoi bon insister, d'essayer de respirer? De tenter, de t'espérer à nouveau. De me détruire une fois de trop. De croire en cette vérité, d'y voir plus que la vérité. Que tu seras à jamais qu'illusion. Que pour moi, il n'y a plus de raison de continuer de rêver d'un jour t'aimer, qu'un jour je te rencontrerai. Tout est fini, je suis à l'agonie. Je me laisse aller à l'inertie, à la folie. Bientôt, je me réunirai moi-même, c'est la fin. Je deviendrai la pire chose, un être humain.
désespoir. Désespoir comme tu me pèses encore ce soir. De ne plus être capable d'y croire. L'être désillusionné que je suis devenu. Mendiant d'amour dans sa quête perpétuelle d'absolu. Déchiré entre mes peurs et mes envies. J'erre dans les ruelles sombres de ma vie. De plus en plus seul à chaque nuit qui passe. Je sens monter en moi ces émotions qui me dépassent. La haine et l'amour qui cristallisent mes peurs. Ces deux complices de toujours qui habitent mon cœur. Curieux mélange détruisant tout sur son passage. Ne laissant derrière eux qu'un sentiment de rage. Décontrôlable, pulsion destructive. Destructrice, d'incontournable raison au supplice que la vie me propose dans toute son absurdité, rapide injustice et empreinte de cruauté, triomphant guerrier de cette époque lointaine, j'écris ces quelques mots pour crier toute ma peine, de ces nuits passées à sangloter, le cœur déchiré, d'avoir été privé. Depuis l'éternité, de la chance d'aimer et d'être aimé, que la totale désolation en guise de l'étale, ami, naïve poésie, noire poésie. Poète déchu. Le poète, il va s'asseoir sur son banc. Il se déclame la rime à le crayon facile. Ça se pourrait-il qu'il s'aille plus dedans? Que tout ce qu'il aura fait, c'est à faire la file? À côté sur un container, dans une ruelle sale, à se manger des sandwichs d'abonneau. Il se dit qu'à soir, ça fait peut-être moins mal, mais il souffre en sacrement. Potostidon laisse Dobo. Il essaye d'enligner deux lignes coquées, des bouts noires sur sa page blanche. Ça se pourrait-il que des mots il essaye droguer? Pour lui, c'est sûr que c'est la dernière chance. Fait qu'il va vous garocher ça, drette cet asseoir. C'est vert, rime, strophe en joie. Il vient que sur une gosse. Puis il s'attend à ce que vous trouviez ce lion bon, illusoire. Parce qu'il vient pas de la haute, c'est pas un boss de l'Écosse. Mais il se crie raide. Il pense à la crise de poésie. Puis à sa force, quand il vous la shoot dans la boche, fait couvrir vos oreilles. Puis fermez vos préjugés. Puis fermez vos préjugés, les hosties. Un gars de la rue, ça peut écrire aussi. Pas juste pour vous faire les poches. Fait que si vous me voyez là, sur un de vos coins de rue à quêter, dites-vous que je suis pas un tas de mal, un poète itinérant. Puis votre jugement, vos regards, descendez-les. Parce que ça pourrait bien être vous un jour, le mendiant. Il y a un petit dernier. Bad triple 3W. Bienvenue dans le monde virtuel. Citoyen Y. Si t'étais pas sûr d'être juste un numéro avant, mais là tu vas en être juste un. C'est un fait. Mais tu vas avoir beaucoup de dynamique maintenant. Tu vas peut-être réussir à craindre que t'es quelqu'un. À force de te faire cliquer sur le j'aime, à recevoir des beaux petits compliments de tous et chacun, mais aussi bien de la marde, fait que tu files des fois bien blême. Tu te récréeras rendu à petite école bâtard. Je t'aime plus. Je te fais la rebonne, t'es plus mon ami. Comme ceux se cachés derrière un tâche de char,
sont bien plus braves. Toi, c'est ton cahier pis ta souris. Mais ça blesse pareil de te faire les factures du mois. Ça paraît pas, c'est par en dedans. Mais ça fait mal en sacrement. Maladie d'une nouvelle époque, comme pas le choix. Parce que si t'entres pas dans cette danse-là, t'es à côté de ton temps. Puis tu te fais traiter de nom, puis tu bubilles, puis ils se défoulent, puis ils se défoulent. Ben moi, je suis rien qu'un trou de cul, ça arrive juste après le colon, puis ça déconstruit une société, ça. Je vous flatule de ça bien foule, des fois c'est raide, des fois j'ai le bâton. Moi aussi, moi pis ma poésie, pis mes rangs de destruction massive. On fait plus trop de poids dans cette patrie www. Mais j'ai vous autres, mes amis. Vous êtes pas juste des pages constructives. Puis je vous aime bien pour de vrai. Pas juste quand je vois vos jeunes cliquer. Fait qu'on fait avec ce nouveau monde virtuel d'Internet sale. Puis se cliquer sur le j'aime, le délire qui nous permet plus. Puis on va faire comme continuer de faire nos voyeurs, les gérants d'estrade, se rabattre la femme, se dire que c'est pas le monde, c'est ça le monde à star. Battrip www.tq.com. Et bon gens. Oui, mais là j'appelle Christian à l'avant. Yeah. On va terminer avec trois textes de M. Yves Longjean que j'ai choisi dans Au Pic Pis à Pelle. Yeah. Le premier, il charge bien juste. Il cherche bien juste à se calmer, avec tous ses pilules, il se craint. Cocktail explosif pour un homme alarmé, la boisson du fort, parce que ça fait rien. De lui, un autre de plus pour vous, qui démarche sur vos trottoirs anéantis. Sur le gros roche bien stompé, comme un condamné à vie. Ça se pourrait-il que soyez cave, que la vérité vous en colissez. Pour vous autres, il n'y a rien de bien bien grave. Vous êtes bien trop aérisé. Vous voyez même plus ce qu'il y aurait à voir. 35 000 enfants de faim chaque jour meurent. Vous avez du sang sous vos mains, mes ciboires. Moi, je suis là pour vous faire sentir coupable à cette heure. Arrêtez de vous mettre la tête dans le sable. Si vous voulez être vraiment heureux dans la vie, voyez les vraies affaires. Menez plus le diable. Puis peut-être qu'un jour, à quelque chose, vous aurez servi. Yes. Le deuxième, sa tempête fort. Sa tempête fort dans sa tête, dans son corps, ça va être sa fête. Le tonnerre gronde, va être fait à l'os. C'est la fin du monde, le temps se crosse. Il se parle tout seul, le regard à gare, qui tombe sa gueule. Père le Nord. Il mouillera des clous, tombera des sciaux, de l'eau aux genoux, trempé aux os. On y marche l'orgueil, sur les sentiments, il en fera son deuil, ses écœurants. C'est dentaire de la rue, comptez-y plus de peur, il y aura bien d'autres vues, c'est clair bien juste à noirceur. Pis de vos vies, il en veut pas. Ces mots comme seul puits, qui comme une lave s'enflammera pour calmer ses peines, son désarroi. Et un dernier qui s'appelle Assez. À trop vouloir se faire aimer, on reste bien tout seul. On essaye de l'acheter, que le monde nous veuille. Pas comme ça que ça marche. On est pas traître, voleur, juste perdu dans des marches. On se retrouve seul à cette heure. Mais quand c'est vrai autrement, aimez plus fort cette fois.
Pas sûr que c'est ça vraiment. Fait qu'on perd en amour foi. Mais sans ça, on n'est rien. Vis plus, respire même pas. Quoi faire sans autre fin? Aller jusqu'au total désarroi. Vivre sans aimer, c'est mourir. Un sur-suicide à petit feu. Que sa poésie à vous offrir l'aimera-t-elle assez pour vous? C'était les poèmes de M. Yvon Jean, lu par Sonia, vous et moi-même. On applaudit le fantastique poète qui est M. Yvon Jean. Merci beaucoup pour cet envolé incroyable. Nous allons accueillir une...